Drodzy Państwo, tłusty czwartek, którego symbolem jest pączek, albo krepel, albo purcl. Ale nie tylko ten pyszny produkt spożywczy jest symbolem tłustego czwartku, bo są nim też chrusty lub faworki. Żeby takie pyszne chrusty zrobić, będziemy potrzebować trochę masła, mąka tortowa, do smażenia olej, można też smażyć na smalcu, 4 żółtka jaj, jedno mi się zbiło, także jedno żółtko już mam gotowe, kwaśna śmietanka 18. Na początku potrzebujemy 400 gramów mąki, mąka Basia 400 gramów. Drugie 400 wysypię na blat przy tym przesypywaniu. Do michy od moczenia nóg, sru, trochę soli, odrobina cukru, pudru. Łyżka masła, a ja tutaj mam masło, co jeszcze Patty przywiozła z Islandii, także będą faworki z sznytem lekko islandzkim. Chrusty wikingowe. Cyk. Teraz potrzebujemy 150 gramów śmietanki 18 kwaśnej do michy. Patrycja mi teraz oddzieli żółtko od białtka, bo jest od tego fachowczynią. Teraz żółteczka, łyżka wysokoprocentowego alkoholu. Najlepiej jakbyście mieli spirytus po to, żeby ciasto było pulchniejsze i nie chłonęło tak tłuszczu. Jak jest wysoka temperatura, to niby można tego nie dawać, ale trzeba by tutaj nie polać. Ręce czyste, nieobsikane i jadymy. Kiedy mamy już tu taką fajną, sprężystą, nie lepiącą się kulę, przechodzimy do najbardziej brutalnego etapu wyrabiania. Będziemy się nad tym ciastem znęcać. Żeby to ciasto dobrze napowietrzyć, trzeba nim rzucać. O kurde, fajnie w lampę. Wymordowane, ładne, gładkie, sprężyste. Trochę mąki. Dzielę to sobie na 2. Jeszcze trochę mąki. I wałujemy go do cienkości. Ciasto takie, które jest świeże, jest bardziej sprężyste i łatwiej wraca. Także jak chcecie, żeby się łatwiej rozwałkowywało, to niech poleży z godzinę. Ma być cianiuśkie, jak papier. Albo cieńsze. Jeszcze. Można by jeszcze cieniej, ale już nie mam siły. Tutaj takie kawałeczki to sobie poodcinam. Nie wiem, faworek taki powinien być 3 cm, kajś tak kajś. O, nie wiem czy tu wyjdą, tu postaram się zrobić 2 takie maciupkie, tu 2, tu 2 dłuższe, takie krótsze, a tu zrobimy 2 takie bydlaki. Nacinamy to w środku, nie za głęboko, z takiego maluniego i przerzucamy, no i cyk. Ten będzie taki maciupeńki. Ciasto jest spoko, nie rwią się, będzie dobrze. I o, beautiful. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, na 2, 30. Ale tutaj mamy jeszcze drugą, lekko większą porcję. Na to już można grzać olej. Ja akurat będę smażył na słonecznikowym i w tym czasie robić tutaj resztę. Tu się nie ma co szczypać. A myślę, że do takiego naczynia to można i śmiało więcej. Przestawiłem je tutaj na mniejszy ogień, bo ten olej też nie może być za gorący. Połóżmy jednego. Tu się dzieje. I to w tempie błyskawicznym. Tutaj nie ma jakiegoś wyśrubowanego czasu. Po prostu trzeba obserwować. I takie mają być. Widać tu pięknie udoskonalenie procesu technologicznego. Pierwsze 2, za duży ogień, za duża temperatura, szczaskane. A potem już kolejne, no patrzcie, coś pięknego, patrzcie, po to właśnie było to bicie ciasta. Jakie tu się porobiły aż bąble od powietrza, jak one wspaniale spuchły. Lekkie, pulchne,
nadymane. Takie miały być. Coś wspaniałego. Cóż pozostało? Jednego maciupkiego na skoślunek. Bellissimo. Enjoy your tłusty czwartek.